guys. I'm going to school today. And I'm leaving early for school because I have a dentist appointment. But I still wanna go to school, so I'm still going to school. And I got spicy ahi for lunch. And for snack, I have I have this for breakfast, and for snack I have a cookie and two donuts. One matcha donut, one chocolate donut. And it's the mochi kind, yeah? It's like those mochi bread. Yeah, it's like soft as mochi, that's why. I like to call it mochi bread. The seaweed is dry. Not crispy. I mean, it's crispy, but it's not like the other time I ate it. Because all the other times I ate it, it was just soggy. Mom, why did Uncle June get with Auntie Donna and then Auntie Tracy? Because he wanted to. Remember? Mom, you never knew I did this? Last time you were like, "Just do this." And then you didn't know I also do it. Which side should I do first? I think this side. Bye. You want napkins? You want your jacket? Yes. A fen pwan no. Wait up. Say bye. See you at what time? You're getting me up at 12. Bye, camera. Bye, phone. Okay. My key is very, very dying. Akasinero, pwe ka ngeti feichuk, me kan epin asepin, ei raiseis, isokunanong. Nengeni feichuk. Hi guys, usap pwan iro tam ngenikemi pun tepetepekia. Ai weweiti ei sokkun angang. Sipwene ani won ekkei fonu. Pwok. Ka chon angangen nesosor. Iwe me anutukei. Iwe sokkun kunok wanu chok ka anut pwe kepwe kan pochokun. Iwe pwan. Ifa itan we, ifa itan we. Sau, sau, nemin. Iwe, pwokukei, kepwe angang. Esa no me kepwe chok pwokon angang, nge ewe sokkun pwan pechiki, ma same. Anyway, iwe na kan pechiki om angangen nesosor, pwokon angang. Saroto, ita met nge fakkun menunu pwe pwan angang son no ita sia tina, sia kan mamarak won ach sea me non taiani. Wesewesen tina, urupichipichi, urupichipichi seni ne poputa. Tori sarou, sa pereni au, ne poputangach, ne popufapouch, afarach, sekuruch. Sipwe feni rau sichiwe. Sa chok pwan eni ekis mongo, sa roka pwan, sa ronen ne feteni chok non imwach ika me fen okei ika met iwe sa me pwan annut. Pun pwan ach angang nesor. Iwe ika atun ach sa off, ennet sise off. Kich meni chok pwan on. Wewe nge sa wesen me fori angangen non imwach we sop, apwas, makak. Iwe sokkun me met sipwe fen ura. Ese nifinifin. Iwe, ina chok eu ura pun sa kan me nonnom won neni ach we Chuuk, nge sa kan ura iwe, won awa. Ua wesewesen nawe. Fokkun kan kich pwapwa ua sinei ngang upwe ne kuna Hawaii. Esap chok Hawaii pwe ua kan akkaewach fonu. Iwe nge sa, ifa itan we. Sise sinei me weweiti nge sipwe ne no seni ach we kinamwe non osupwang. Ewe sokkun kich men osupwang nge kich men kinamwe. Kich men pwisin sinei nge kich men osupwang me awewe chok me Chuuk. Iwe ia, ennet sise osupwang non kinamwe. Osupwang iwe angangen kaweteno pwe sipwe ne move out me non imwach. Epwe ne pun senikich wach toraku. Aramas rese sani kich ika ese wor nouch moni. Pwe ngang me pwan saruk ika ese wor noum moni. Iwe ngang chok ura manau ikenai, usun nge a kan ina. Ion ese wor an angang me an moni tonong, usun nge ese pwan non om ekiek. Kesap pwan tukumi, ina usun pwan. Ngang ua fan ekkoch me osukun pwe ita met sipwe angei seni onna nge ina ma nus mwan ina na pochokun me nonnom chok ese ma kutta angang. Me pwan puk rech. Ina pwata sise pwan chiwen anneani non ach nenien kachifou are epinukunuk nge iwe onna pwan mwar chon fesito ngeni ach kewe ipe, a chok tetteniti ika fesito ren sei fifi, semani fifi. Iwe, ina, ika sos ngenikemi ienei o pwan eu chok, wesen ai mochen an. A wesen nunnuefenga ienei sossot. O sokkun a ekketinimach. Ika emon aramas ina pwe ka era etinimach, pwomach. Etinimach esap pwomach. Etinimach e usun, kepe, iwe, met kopwe kan fori ngeniei ina ke niweiti. Etinimach e usun ke oput emon, iwe ka wesen pwari ngeni om oput pwan fori met epwe mengareni iwe oua me fiu fengen. O sokkun. Ke kapi kewe re kan kon nounou ren kewe chon sa, kewe chon kikil. Re kan wesen sa, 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 iwe ika ra nampai. Ra wesen itino poun nuku pwotun ewe emon e kuf. O sokkun me ra kan iteno poun etinimach. Ina etinimach, nge esap etinimach tini pwomach. Sap etinimach tini pwomach, nge etinimach e usun me, ekkan me namanam tekia, namaiki, popusen.